Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Дружини російських мобілізованих вимагають зустрічі з новим міністром оборони. Натомість той організовує інший романтик. Ось за намі виїхали за нами. За нами виїхав автозак. О, зараз поїдемо. маленькими детьми в автозак планируют Серед учасників акції нонна нікітіна її чоловік у 2022 році підписав контракт лише на три місяці. Вони перетворилися на понад два роки пекла, навіть скалічивши хребет бажаного звільнення з лав путінської орди чоловік не отримав. Остіна Черіновому він приїхав часті, віддали йому на руки документи сказали, Їдь, за свої гроші. І от ми около року лічили за свої гроші. И потом уже уже не выдержит денег у нас после на истеки, он опять поехал в часть. Его кинули в полк выздоравливающий, и опять он там валяется, кить гниют, а там ужасные ужасные условия. Там ребята спят по очереди палатка. Там

Між тим дружинам, які вийшли на пікет до російського міністерства оборони, радять прибрати плакати й офіційно звернутися листом. І байдуже що таки вже надіслали тисячі у Міноборони. Їх не читають. Давайте встані на каліні. Давайте Вот ми просим вас, щоб вызвали ви нам міністра оборони. Давай плакати під салком. Ну сил, правда, уже нет. Почему наши мужчины должны воевать? У нас мальчики там молодые, юные, гибнут. 20 лет, 25 лет. Мы каждый день в чатах скидываем. Мы сворачиваем плакаты, потому что нам пообещали, что выйдет сейчас представитель из Министерства обороны. Интересно, кто это? Новопризначений міністр нападу до пікетувальників так і не вийшов. Натомість відправив переговорника, який ошелешив дружин російських вояків. Казав, що ми не маємо право права називатися називати Росії. генерал-полковник Борисенко, АА, внутри нас не запустили, как нам обещали, начал предлагать решать вопросы по социальному обеспечению, сказал, что у нас вообще-то война, вся страна воюет, наши парни будут до конца СВО. Ну, вы же видите, война идет, вы что хотите? Мы хотим, чтобы справедливости, справедливости хотим. Вам нечем гордиться, вы просто... Извините меня, пожалуйста. Далі історію ординців. Ось цей хотів заробити грошенят. З бажанням послужити у тиловій частині прийшов до військомату. Там пообіцяли глибокий тил і відправили у самісіньке пекло. Отравили не в час куди хотів, а в Курск в Курскі пройшов бойову підготовку чотири дні Відправили Ган... Как семья относилась к тому, что ты подписал контракт? Сказали. Сказали, Закат, мы здесь, что полночь взорвать, бля! Бля! Слава России, Самого вместе, снова рядом. Сколько? <laughs> Сколько? Два месяца, Два месяца не виделись. Вперед, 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 вперед. Просто, бля! минометы лупят, а туда людей отправляют. За первую ночь пол роты сразу были. Ну, трехсотыми, большая часть трехсотыми, слава богу. А, ну, двухсотых тоже хватало. Цей росіянин, знаючи про діагноз ВІЛ, підписав контракт із тиловим підрозділом. Проте за кілька місяців тиловиків відправили на передову. Вояка отримав поранення і зрозумів, боїться за офіційною версією заразити побратимів. Та чи насправді лише цього тепер хоче звільнитися, а не може я пройшов ВВК, у мене обнаружили ВІЧ. мне сказали ожидать ЦВК для моего увольнения. Сегодня командир сказал то, что отправляет меня обратно в зону СВО. Вот, сказал ожидать решения там, то есть за ленточку. Воинская часть 31, 134, 15 полк. Также у меня есть неотгульный отпуск ветеранский. Сказали то, что его мне не дадут. Хотя он положен по закону. Заключение военной противной комиссии Категории Г временно не годит к воинской службе. Необходимо предоставить отпуск по болезни сроков. Ну, у всех по-разному. Вот у меня на момент на 60 суток написано, у ребят а -а -а. на 30, на 15. Ну, смысл в том, что а, по прибытию в часть нам а, не дают отпуск, а, говорит товарищ. Как у него позывной? Тайфун. Товарищ Тайфун. Начальник штаба, действующий начальник штаба, восковой части 31, 31 А, действующий начальник войсковой Начальни. части 131-134 говорит, никакого вам отпуска. А вы поедете в Зайдаровку и там будете, короче, лечиться. А це сестра російського героя. Протягом трьох місяців намагається добитися бодай лікування для нього. Взимку тікаючи від українського дрону, брат невдало стрибнув до окопа. Потрібно оперувати, сказали цивільні лікарі. Військові призначили мазь і повернули у пекло. Йому в лікуванні по місту військової частини. А на сегодняшний день у него температура. Он ходит, работает, делает физическую работу, то есть заготавливает лес для блиндажей. А... Также в таком состоянии его отправляли на передовую. Вы можете вообще в голове у вас уложиться, человека без ног забрали опять на СВО? Это нечто невероятное. Почему у нас народ молчит? Любую сферу образования возьми, невозможно просто. Питание, оно просто таких денег стоит, что есть просто не хватает на еду денег. Проезд на работу только езди сколько нужно. Штрафы сплошные, одежда сколько у нас стоит, еда сколько стоит. Это невероятно, это просто уму непостижимо. И народ у нас еще как-то выкраивается, выкручивается чего-то и молчат. Где у нас эти потомки воинов-победителей? Почему все сидят, засунув языки в одно место? Вот там сын погибает на фронте, а мать даже в церковь не зашла. Ну, может быть, свечку поставила, но ну, может быть. Стала на исповедоваться, причащаться? Нет. Покаялся наш народ? Нет. А дальше что будет? А дальше будет ядерный апокалипсис. Его уже всерьез обсуждают. Люди взрослые по говорят, надо бить бомбой ядерной, потому что по-другому никак нельзя. А те в ответ, и мы все погибнем.